Obwatete ebi? Obwate mpaka audience oche goika. Obwate kabisa mpaka audience. Haya, kata. Eh, rekodi hapa sasa. Ikiwa hivi nataka ishike vizuri hapa na kuja hapa. Inishike na sura ikiwa live. Sawa hapo. Hiyo yenu imejaa yote, si ndio? Nani? Mali wako? Niko. Niko. Nikasikia kama nilikuwa vizuri nikaenda. Nikaenda hapo sipana nilikuwa. Nikaamua kutulia. Nikaamua kutulia kwa nyumba. Namete ngekali. Nakara usansi ke mali. Wale ngekali. Wacha kutente kwa hospitali yako. Wacha kwa Ati? hospitali kwa Obe nere ni mwari kwogerera ri. Dale kuna mwoge. Ah, mwanche omorigereria o Kisii Hot TV, nigo togendererete kogochera eyemo ase eyemo korwa ase Kisii National Polytechnic ase omoyega ogendererete bw'okomotangasa omogavana omochore bwe ecounty ya Kisii. Isiko aiga ekero okorigereria usalama nigo ebekire abanyanyimbo nigo baitegete ase aiga jeshu nigo yaitekire ase aya kobeka oborendi obotindi Ekero IEBC ere tayare gochia komotangasa omogavana omochore bwe ecounty ya Kisii. Togendererete gokoa updates korwa iga ase ensemo eye iga, nekero tware kona gotara twakoire chibicha ase epage yetu ya Facebook, chigari chichire isiko aiga chirikire Simbarati, eyio ere ekemanyererio ng'a ngaki ende yonsi korwa bono, tiga ngo toraigwa inki omobisa wa IEBC agokwana tomanye kogenderera. Hello. Hello. Good afternoon, everyone. Now we want to take this time to welcome you to Kisii County Tallying Center. Feel most welcome. Since yesterday, we have been receiving results from various constituencies. And a few minutes ago, we have received the last one. Ndabeke mic So we are in the process of tallying that last constituency. And then from there, we have the results for verification by the agents. And then Ndete koire mic from mutwe. there we can announce it. So bear with us in a few minutes time, we are going to get there, and then our program will kick off. Thank you. Ndete kohangia mic somewhere. Mwetere koina.